Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Shirsanr ghaqler hawr nae, baoq khanqsaer tiqbyan ni ghae hawr ghofdaef lar-euq Jawrbanr Yeqsur Kiristu-euq Paqsaqkaq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghoeqdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar, aqdui Paqsaqkaq jawrnan nga jawr, aqyawf jawr-eu jawrnan ngae nan le. Teumirnae yawqjawr navluf Aqda guvdawq zaqlanr ghoeqdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq-anr jaqmawr naeq luf-aer, iqnan ngaq jawr yawf jawr-eu Paqsaqkaq jawrnan ngae nan, yagui-eu lawr Miqyaer-euq carngiq dawqkawq smrdmq naeq-aer tafler nae Aqda guvdawq jaqmawr naeq jeq pyeuf ma. Iqnan aqdui ghaq yagui-eu Miqyaer-euq dawqkawq pardmq smrdmq nga taq laer ngeur nar, aqtir yawbae dmq-aq, kuirlaf deuq nae gar mr-euq garkawv, nyiq dmq yawdmq nga taq laer ngeur nar, panmaeq-eu pardmq lafkhoer-euq garkawv hawr nae, smrdmq yawdmq nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf-euq nae-euq gar mr-euq jeq, aqyawf-euq pyeuf yaf-euq jeq yawqjeq navluf-anr boftaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq oeqdmq jav lafkhoer nae tiqdmq pyeuf-eu kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jaqmawr naeq jeq pyeuf ma. Aernae-euq aqdui aqma saqsaqnaq Katolik-aq lawr, Paqsaqkaq ngaq jawr aqyawf jawr-eu jawrnan ngae nan-anr-aq, aqjeq-euq Paqsaqkaq jawrnan laer kur-eu nga laer ngeur nar, aqdui ghaq กันตา tiqdawq-awr mirnoq laer-euq jawrnan laer-euq tov kur nga. กันตา tiqdawq-awr mirnoq jawrnan laer aer-eu teu aqjeq-aer nga. กันตา tiv-aer nar, dawqcar car yawq laer-eu, dawq-awr mirnoq-eu nar, aqsurghaq la, Miqyaer Sanqpaq-anr laer aermawf le. Teumirnae aqdui ghaq Miqyaer-anr Sanqpaq-anr cardawq car-awr ciqciq manr yawq laer aer-eu jeq pyeuf ma. Aernar aqdui ghaq cardawq car-awr nae ciqciq manr yawq laer nar, laqkhaq caer mirnae aqdui ghaq car-eu, aqdui ghaq laqkhaq caer mirnae lawr ciqciq manr-eu myaq dzaeq le. Aerkhawf ni nymq-mr aqdui lawrlaf heu jawrnan heu jawr lafkhoer yagui-eu garkawv teughaq aqdui lawr Miqyaer-anr cardawq car-eu ciqciq manr teughaq lawr, yawmuiq yawdzaq jeq puqle-euq mirnae laqkhaq caer-eu jeq, nuikhanr shir-eu jeq, nuima sar-eu jeq, nuisar of-eu jeq puqle-eu mirnae taef-aer aqdui ghaq Miqyaer-anr ciqciq manr-eu maqngeur-eu garkawv aqdui ghaq yagaq le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, lawrlaf aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqter yawbae kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer Yeqsur Kiristu aqjeq aertaq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq aqyawf cifhawq byawr aqyawf kuirlaf deuq naeq-aer lawr ghaq shaw nar, aqjeq aer nga, haeqnymq-mr lawr zaqmar-euq mr ciqhuiq ciqmanr-eu aryamq, zaqmar-euq gharduq Aqda Aqpoeq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq aryamq, zaqmar-euq baoq khanqsaer yamr mawr yashar mawr-eu aryamq keuvlar shaw mae laer-euq aertaq-euq le. Khoer-aq aqgar aqjeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq cifhawq byawr lawr ghaq-anr nae Yeqsur Kiristu aqyawf ha lawrlaf hawqmeu ghawqpav hawr aqgaf jar uir toeq-aq-anr nae lawrlaf Yurdav Irsaqkaqrov aqyawf-anr mqdzaq ghaq-anr bifnaeq shaw-euq taf nar, Yurdav Irsaqkaqrov-eu jeq janr laf tiqpov taef-aer tawv laer cawq tur nae aqyawf ha cifhawq byawr lawrluf-eu kuvlawv-anr nae dov-ir nae lawr Yeqsur Kiristu-anr mqdzaq-ir-eu gharduq Yurdav-euq zanr sanrkhof maeq-eu aqyuif aqtsu deuq naeq-aer maeqbawq maeqbir mr-ir-euq ma. Khoergar Yeqsur Kiristu siqnya le. Aerkhawf aqyawf kuirlaf deuq-aq tiqghaq-ir maqsiq nya. Maqsiq nya nga nar-aq, Yeqsur Kiristu maqdaef yaf nmr aernaeq ma. Aerkhawf ni tov aernaeq ngaq ler aqjeq aermawf la laer aqyawfmaf maqsiq nya-a. Lawrlaf maqsiq nya. Heu aqjeq nga, Aqda Aqpoeq Miqyaer nae zaqmar-euq gharduq tsaqtsov taq-euq aryamq keuvlar shaw mae. Aryamq khoer-aq aqjeq nga laer ngeur nar, zaqmar-euq baoq khanqsaer lawr aqdui-aq mrmawr sharmawr-eu aryamq keuvlar shaw. Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq baoq khanqsaer mrmawr sharmawr-eu aryamq keuvlar shaw-awr, Aqda Aqpoeq Miqyaer nae zaqmar-anr ciqhuiq ciqmanr-eu aryamq keuvlar shaw laer-euq aer-eu, ciqhuiq ciqmanr laer-euq aer nae jawr tiqjawr aqgar jeq aryamq nga lawr Yeqsur Kiristu aqcawq nae yabi nyaef, aqcawq nae yabi khaeq yabi khav yabi diq yabi dae yabi baev yabi ter dawqkhaq yabi khaqdav, caevlaev yabi ka, bi naq gha, maqpoeq maqlawq ni yamr yashar-eu gar yadaq ler. Aernaeq-euq darkawq lafyaq laftav tavsaef ler. Heu-aq, khanqsaer-a lor ngeur ma. Aerkhawf ni, heugar heu taef-aer khanqsaer maqngeur. Aqjeq janr ngaq, heulof ghae yawqjeq-awq navluf aqyawf ha daq dzeur shaw-euq taf nar, aqjeq ghae ta, smq nan byanlar nar aqyawf ghofdaef lar-euq le. Haeq ghawr, aqdui ha khanqsaer, har huiqdzaeq, har gordzaeq-eu, har poeqdzaeq-eu, har lawqdzaeq-eu khanqsaer-aq aqjeq nga, smq nan byanlar nar ghofdaef lar-euq le. Aqjeq janr mirnae nga, shirsanr nae ghofdaef lar laer, Yeqsur Kiristu maqghofdaef lar nmr gaq keuvni tiqghaq-ir aqdui ha lawrlaf maqjawr-awq nmr. Erlirya yawqha maqshir-aq laer mae. Maqshir ni mq khoertav bi ciqdav ler taef-a laer mae. Aerkhawf ni-euq mq khoertav bi ciqdav ler taq laer-eu aer-eu taq, Erlirya yawqha maqshir ni bi ciqdav ler taq nmr. Shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr nae bi ciqdav ler taq maqngeur nmr. Heu-aq ba le, pav le, lawrlaf aqdui yawshawr shawr laer yasiq nya-eu jeq pyeuf le. Yeqsur Kiristu nga taq laer ngeur nar maqngeur, yawmuir paq-aer shir maeq nae yawduq baw ni aqjeq janr ngaq, nyiq jeq garkawv jav le. Tiq hmq nga taq laer ngeur nar, tiqjeq nga taq laer ngeur nar, aqgar jeq ghae taq laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu Yeqsur Kiristu-euq byargha-anr ganq nae cawv paef le. Arlawq la, byargha-anr ganq nae cawv paef le. Tiq hmq cawv paef nae jawr tiqjawr aqjeq yoerdov le nga, shiq laer ircuf yoerdov le le. Tsawrhaq tiq ghaq aqdui ha, aqyawf ha shiq bipyeuf ir-eu gharduq oxygen laer kur-eu teugar teu jaqlaer teu maqya byan shaw nar, aqdui ha lawrlaf shiq pyeuf ir-eu lawr, ircuf-eu gar khoer-aq aqdui shiq maqbar pyeuf ir nya shaw le. Teumirnae Yeqsur Kiristu byargha-anr shiq laer ircuf yoerdov le taq, Yeqsur Kiristu aqdir dirma saf caev shaw nga, saf maqpar ghawr shaw nga, oxygen aqyawf narmaer nae, aqyawf haqmaer nae maqpar urler nya nga laer yawduq baw-eu jeq pyeuf nmr. Yawduq baw-eu jeq pyeuf nmr. Aernaeq-euq nyiq hmq tiq hmq nga taq laer ngeur nar, lawr, Yurdav tsawrhaq jir ni maqngeur. Aernae Yurdav zanrtawq-eu deuq jir ni maqngeur. Lawr, guirzaq 100 ghaq-anr uvlanr-eu guirjoeq aqyuif ghaq aqjeq-aer nga, heughaq aqdir dirma aer-euq lawrlaf, lawr, shircaev gha, heu-aq Miqyaer-euq zaqmar nga laer aqyawf-anr aer le. Aqjeq mirnae heugar yamawr-euq baqdanae lawrlaf, heugar shiq dovle gar, shiq-awr ircuf dovle gar yamawr nae aqjeq-aer nga, aqmyan khawf ni ha Miqyaer-euq zaq aqdir ma nga laer lawr aqyawf-anr aer-euq. Aernaeq-euq aqyawf ha jeq janr nga, aqmyan khawf ni-euq shir-eu caev-euq yawduq baw nga laer aqyawf ha dawq bif-eu jeq ghae ma. Aqlawq teumirnae Yeqsur Kiristu-aq aqdir dirma-aer shir-awr nae ghofdaef lar-euq le. Aer deugar, baoq khanqsaer laer nar aqdui ha aqcawq nae binyaef bikhaeq bikhav bisaef gar taef aer maqngeur. Shirsanr nae ghofdaef lar-euq gar jir ni aqdui ha aer keuvle. Shirsanr nae ghofdaef lar-euq gar maqur lawnmr, shirsanr nae ghofdaef lar-eu teu maqjav lawnmr, aqdui ha Yeqsur Kiristu-euq yarpu yamawr-euq aqyawf ha zir deugar teu-aq khanqsaer laer aqdui ha maqaer le, baoq laer aqdui ha maqaer le. Aerkhawf ni iqnan aqyawf ghofdaef lar-eu mirnae shaq-eu zanqjeq yawqjeq-awq navluf ghaq ler nae ghofdaef lar shawr le. Heugar heu teumirnae aqdui aqjeq-a janr ta lawr, Miqyaer-anr jawrbar-anr dawqcar car paq-aer tsaq-eu laer aermawf-eu jeq pyeuf le. Aernaeq-euq lawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha tovlof-euq shaqzanq-anr nae lawrlaf shirsanr nae ghaqler-awr ghofdaef lar-euq baqdanae Miqyaer nae tiq tiq manr gar yadaq le. Khoerdurni aqyawf kuirlaf deuq pyeuf-eu Pawrluv-anr nae Barnabas aqyawf ha dawqmaeq maeq maer can nae jawr tiqjawr, aqyawf ha aqcawq nae lafdaq gar taef-aer yadaq lor maqngeur. Aqcawq nae khaeq khav gar jir yadaq le. Aqcawq nae ngaeqdoer aerdoer gar jir ni aqyawf ha yadaq le. Aerkhawf ni tovlof yadaq mirnae ghaqma maqpar mr ma laer aer-a lor laer ngeur nar maqngeur. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu aqyawf ha jir ni-euq dawqmaeq maeq maer can nae jawr tiqjawr, tovlof aqcawq nae-euq lawr, aqcawq nae bi lawqhaw, aqcawq nae bi jadoer, aqcawq nae-euq lawrlaf, bikhaeq bikhav-euq yapuq yamawr le. Khoerdeuq dawqtawvluf daq jir nae shirsanr nae ghofdaef lar shawr maeq laer aqyawfmaf siqnya taq mirnae, aqyawfmaf mawr taq mirnae, aqyawfmaf janduq taq mirnae aqjeq ghae taq nymq-mr tov ya shaq-awq ni, heudeuq dawqtawvluf daq dzeur coer nar, daq dzeur nar, ngaq ha jir ni tiqnan yarkhof Yeqsur Kiristu lof-aer yarkhof daeflar ma laer aqyawf-anr noeqtsov taq mirnae, aqyawf ha yashaq yazanq deuq gar taq ur yashaq yazanq nya laer aqyawf ha maqshar noeq-eu nmr. Nuishawr paeq tiqnan Lawrlaf khanqsaer baoq laqkhaq caer-eu jeq keuvle mae laer yawtmq taq mirnae, haeq gar yapuq yamawr kharngeur-eu jeq aqyawf ha daq dzeur pov dzeur-euq le. Aerlawr, aermawf aqjeq nga laer ngeur nar, ciqhuiq ciqmanr ciqtur-eu aryamq-anr noeqtsov taq mirnae haeq-eu gar, khoeryamq-anr maqle keuv minav heugar yashaq yazanq teu dawqtawvluf aqyawf ha daq dzeur pov dzeur-euq le. Lawrlaf teumirnae jir ni Miqyaer-anr aqyawf ha ciqhuiq ciqmanr nya le. Miqyaer-anr aqyawf ha cardawq carnya le. Lawrlaf Miqyaer-anr aqyawf ha baoq khanqsaer bifnya-euq jeq pyeufle. Aernae-euq Yeqsur Kiristu shirsanr nae ghofdaef lar ghaq-anr nae 40 nan jawrshar nar, mq khoertav davler nae aqgar jawrler laf, Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq arma pawq jawrler jawrler-euq nmr. Aernar, lawrlaf kuirlaf deuq jir ni, Yeqsur-euq kuirlaf deuq arsaq saqler ngae nan keuvni, zifdan ni aqyawf ha daef yaq jawr yaq mr yaq shar yaq-euq kuirlaf deuq aqgar aqjox ghae-eu khanqsaer aqyawf ha za-euq nga laer ngar nar, mq yawshuif mir yawshuif-anr aqyawf ha yajawr ler-euq le. Mq yawshuif mir yawshuif-anr yajawr ler-euq aer-eu tiq ghaq aqdui-aq, mirtsaq khoertav aqdui-aq puq mawrluf-eu laer maqjav. Aqcawq-anr lawqhaw shirhaw, myawfdzaq shuirdzaq-eu, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu, aqcawq-anr jadoer jabu-eu, aqcawq-anr lavtanq lavnar-eu garkawv maqpar jav-euq nmr. Mq yawshuif mir yawshuif-aq, tsawrhaq jir ni yawshuif shuif laer parler, nuima jir ni yawshuif shuif laer parler, nuinoeq jir ni yawshuif shuif laer aqdui-aq parler-euq le. Teugar teu-aq aqjeq nga. Aqmyan khawf ni-euq aqdui-aq mirtsaq khoertav daef daef nae jawr tiqjawr, yapuq yamawr-eu, lawqhaw shirhaw-eu, myawfdzaq shuirdzaq dzoeqdzaq khoeqdzaq-eu jeq-anr aqdui-aq maqtawv ler ni, aqdui-aq maqur ler ni, maqmr ni, aqdui-aq lawrlaf noeqdzeur or dzeur-euq teugar teu, aqnan nan saq Miqyaer aqdui ghaq-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf-eu teu-aq aqjeq nga laer ngar nar, mq yawshuif yajawr ler, mir yawshuif-anr yajawr ler-eu le. Teumirnae lawrlaf Parskaq-euq ngaq jawr yawf jawr-eu jawrnan-anr aqdui-aq kavtav teq dawq-eu mirnoeq laer-eu aertaq-euq, jawrbar-anr ciqhuiq ciqmanr yawq, jawrbar-anr ceuq yawq, jawrbar-anr khanqsaer bif yawq laer-euq aer-eu lof-aer, aqdui ha-euq daefjeq daefkawv aqyawf nan yawq aqdui yapuq yamawr-eu daefjeq daefkawv yawqjeq yawqnavluf teugar teu-aq, aqdui yawmuiq par laf daqle laer ngeur nar, Miqyaer-anr aqdui-aq ciqhuiq ciqmanr luf, Miqyaer-anr aqdui-aq baoq khanqsaer bif luf, Miqyaer-anr aqdui-aq jaceuq luf-eu jeq pyeufle laer, yawqjawr navluf nuima lafkhoer noeqtsov taq-awr nae, lawrlaf aqdui ha lawr yashaq yazanq jeq yawqjeq yawqnavluf-anr Yeqsur Kiristu ghae dawq maqdov dawq maqtmr ni, aqdui-aq daq dzeur or dzeur coer paq-aer guiqlanq shargeuf kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnavluf nae bidzaq-ir naeq yawq. Aqmeq.